đám bấy sốc phiếm dương nâng bị phía xa ông pi xì nhà dầm qua khlắc khlắc về đại riêng cài rồi bỏ dương pra khlăn dì tham phôn riêng cài rồi bỏ dương nâng miên ca prai phôn bằng tách bằng tuổi bằng tốt bị dương chắp đam tự tuổi tiên rồi bỏ bà hà kít tố nâng thơ fasting rứ ca rùm lông à hà bông phôn bà hai dì chung ngọt hai mình đang tha dầm qua lửa vấy đại mình chạy tha riêng cài rồi bỏ dương thất nông đồng nặng cá đại riêng cài pra khlăn dì tham phôn đại ông lê hai tha kitosis អំឡុងពេលដែលរាងកាយប្រើខ្លាញ់ជាធម្មពលខ្លាញ់ត្រូវបានបំលែងទៅជាសារធាតុគីតូនដើម្បីប្រើប្រាស់មានឧបករណ៍ពិនិត្យសារធាតុគីតូនដើម្បីបញ្ជាក់ថារាងកាយរបស់យើងស្ថិតក្នុងដំណាក់កាលគីតូស៊ីសឬដំណាក់កាលដែលរាងកាយប្រើខ្លាញ់ជាធម្មពលប៉ុន្តែឧបករណ៍ទាំងនោះវាមានតម្លៃថ្លៃថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីលក្ខណៈសម្គាល់9យ៉ាងដែលបញ្ជាក់ថារាងកាយរបស់យើងស្ថិតនៅក្នុងដំណាក់កាលគីតូស៊ីស ឬរាងកាយប្រើខ្លាញ់ជាធម្មពលការវាស់កម្រិតសារធាតុគីតូននៅក្នុងឈាមដោយប្រើឧបករណ៍វាស់បានផ្ដល់នៅសក្រិតភាពខ្ពស់ប៉ុន្តែវាមានតម្លៃថ្លៃហើយបើនិយាយឲ្យត្រង់ទៅគ្មាននរណាម្នាក់ចង់ចាក់ម្រាមដៃឲ្យចេញឈាមដើម្បីពិនិត្យមើលកម្រិតសារធាតុគីតូនជាច្រើនដងក្នុងមួយថ្ងៃនោះទេការវាស់កម្រិតសារធាតុគីតូននៅក្នុងទឹកនោមដោយប្រើឧបករណ៍ឌីបស្ទិកមានតម្លៃថោកប៉ុន្តែមិនសូវមានសក្រិតភាព នៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមទទួលទានរបបអាហារគីតូឬអាហារគីតូជនិតរាងកាយរបស់យើងនឹងមានការប្រែប្រួលពីការប្រើស្ករមកប្រើខ្លាញ់ជាធម្មពលដែលយើងអាចសម្គាល់លើសញ្ញាដែលមានការប្រែប្រួលក្នុងខ្លួនយើងអាចពិនិត្យឈាមម្ដងម្កាលដើម្បីមើលកម្រិតសារធាតុគីតូននៅក្នុងឈាមដោយប្រើឧបករណ៍វាស់គីតូនប៉ុន្តែជាទូទៅយើងអាចសម្គាល់លើការប្រែប្រួលនៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងបាន នៅពេលដែលយើងស្ថិតនៅក្នុងដំណាក់កាលដែលរាងកាយចេះប្រើខ្លាញ់ជាធម្មពលខ្ញុំនឹងលើកយកសញ្ញា9ដែលរាងកាយរបស់យើងអាចយកខ្លាញ់ពីក្នុងរាងកាយមកប្រើប្រាស់ជាធម្មពលបានសញ្ញាទី1គឺគីតូហ្វ្លូឬផ្ដាសាយគីតូហេតុផលដែលគេហៅថាគីតូហ្វ្លូដោយសារមានរោគសញ្ញាស្រដៀងគ្នានឹងគ្រុនផ្ដាសាយបន្ទាប់ពីចាប់ផ្ដើមញ៉ាំរបបអាហារគីតូ ឬអាហារដែលមានកម្រិតកាបូไฮเดรตតិចបំផុតយើងតែងតែកើតគីតូហ្វ្លូគីតូហ្វ្លូអាចធ្វើឲ្យយើងឈឺក្បាលអស់កម្លាំងរហិតរហៃផ្ដោតអារម្មណ៍មិនសូវល្អក្នុងរយៈពេលប្រហែលជា 3 ឬ 4 ថ្ងៃគីតូហ្វ្លូជាសញ្ញាដែលរាងកាយរបស់យើងចាប់ផ្ដើមប្រើប្រាស់ជាតិខ្លាញ់ជាធម្មពលខ្លាញ់ដែលរាងកាយរបស់យើងប្រើប្រាស់នោះគឺបានមកពីប្រភពអាហារគីតូនិងប្រភពខ្លាញ់ពីក្នុងរាងកាយរបស់យើង រាងកាយរបស់យើងត្រូវការពេលវេលាមួយរយៈដើម្បីសម្របខ្លួនបំរែបំរួលពីការប្រើជាតិស្ករជាធម្មពលទៅប្រើជាតិខ្លាញ់ជាធម្មពលសញ្ញាទី2ការដកដង្ហើមចេញមានក្លិននៅពេលដែលយើងដកដង្ហើមចេញមានក្លិននោះគឺជាសញ្ញាដែលរាងកាយរបស់យើងចាប់ផ្ដើមបង្កើតគីតូននិងប្រើប្រាស់គីតូននោះជាធម្មពលជំនួសឲ្យការប្រើប្រាស់ស្ករតាមពិតមានក្លិនពេលដែលយើងដកដង្ហើមចេញ នោះបណ្ដាលមកពីសារធាតុអាសេតូនដែលបំលែងចេញពីសារធាតុគីតូនជាទូទៅនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមញ៉ាំរបបអាហារគីតូជនិតការដកដង្ហើមចេញមានក្លិនជារឿងសាមញ្ញបំផុតវានឹងបាត់ទៅវិញក្នុងរយៈពេលខ្លីសញ្ញាទី3មានការប្រែប្រួលក្នុងការរំលាយអាហារនៅពេលដែលយើងប្តូររបបអាហារពីអាហារដែលមានជាតិស្ករច្រើនឬអាហារកាបូไฮเดรตខ្ពស់ មកទទួលទានអាហារមានជាតិកាបូไฮเดรตតិចខ្លាញ់ច្រើនឬអាហារគីតូវាជារឿងធម្មតាទេសម្រាប់អ្នកខ្លះអាចមានការទល់លាមកឬអ្នកខ្លះមានរាកក្នុងរយៈពេល 2-3 ថ្ងៃពីព្រោះការផ្លាស់ប្តូររបបអាហារអាចធ្វើឲ្យមានការប្រែប្រួលបន្តិចបន្តួចលើប្រព័ន្ធរំលាយអាហារហើយនៅក្នុងពោះវៀនរបស់យើងក៏មានមេរោគល្អជាច្រើនប្រភេទដែលត្រូវសម្របទៅនឹងរបបអាហារថ្មីនោះដែរសញ្ញាទី 4 ការថមថយកម្លាំងបន្តិចបន្តួចប្រសិនបើបងប្អូនមិនមែនជាអ្នកហាត់ប្រាណខ្លាំងច្រើននោះទេបងប្អូនប្រហែលជាមិនអាចកត់សម្គាល់បានទេថាខ្លួនមានការថមថយកម្លាំងប៉ុន្តែប្រសិនបើបងប្អូនជាអ្នកហាត់ប្រាណទៀងទាត់ដោយប្រើកម្លាំងខ្លាំងដូចជាការរត់យកល្បឿនការលើកដុំដៃធ្ងន់ៗបងប្អូនប្រហែលជាអាចសម្គាល់បានខ្លះថាកម្លាំងហាក់បីដូចជាខ្សោយជាងមុន ពីព្រោះទង្វើដែលស្ដែងចេញមិនទទួលបានលទ្ធផលល្អដូចពីមុនមានហេតុផល 2 ដែលធ្វើឲ្យមានការថមថយកម្លាំងនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមទទួលទានរបបអាហារគីតូឬអាហារដែលមានកាបូไฮเดรตតិចនិងខ្លាញ់ច្រើនហេតុផលទី 1
Riêng cái đó bao giờ trở ra pra chết score đại bàn bẩm lại trên bị khai của chân đại bàn stock nước nông thám một pra chết tham một phần vừa ở dương miên cầm lăng khẳng còn tái bạc đại bàn chết score đại bàn stock tốc miên chùm nuôn tách chuối xâm rạp cả pra để dạp bê khai tay phần nọ hãy thói tí phí đại vừa ở dương thom thoi cầm lăng bê hát bàn khẳng đòi xa riêng cái đó bao giờ mình toàn tùm loạp bàn chỉ mùi nâng cả bẩm lại chết khẳng phí đó bó bà hà từ bị khẳng đại stock nước nông riêng cái tới chia sẻ thiết kế tốn sản phẩm para chia tham một phần chấm nước ao chiết score riêng cái bao nhiêu thời gian pe liệt nông cá bầm rái bầm ruồi thì cá para chiết score chia tham một phần một para chiết khăn chia tham một phần sự nhát thì phạm kế mình sử dụng nếu bây giờ chấp đam từ tiên là hà kỳ tố khuôn ba rồi bao nhiêu chấp đam bẩn thoi cá para chiết score lui có một para thiết kế tốn chia tham một phần cuộc bà rồi bà dưỡng cho chất xa thiết kỳ tôn chiên score khuy cục. Hai vì ai bà xa thiết kỳ tôn nụ bàn rồi hốt đó chất sắp phê rồi. Chỉ rương thoa mắt ná dầm rắp nẹ chắp đam từ tuôn tiên rồi bà hà kỳ tố. À chúa bà nhà hà đồng nệ. Còn tay viên nâng bắt từ vinh khăn hồ rồi dẹp bê khlay. Hai nợ bê đầy dương toam chì mùi nâng rồi bà hà thamay ní. Viên nâng phứa ở dương từ tuôn tiên đồng nệ bàn lo bà xa làng vinh. Sở nhá tiàng pram đại bàn riêng rõp cứ chi sở nhá ạ vinh chùm miền. Đại ác cát lãng khăn ông rồi dạp bê khlay bằng đỏ xoắn. Bằng tốt bị dương tựa tiên rồi bỏ hà kịp tổ. Nếu với đại dương miên sẽ nhá ạ với chữ miên thằng ní. Nước miên này thà dương cầm phung thất khăn ông đồng nạng cá. Đại riêng cai rồi bỏ dương ác bà khlanh chi tham một bộ. Đại ông lê hào thà ketosis. Khăn ông đồng nạng cá ketosis này hói đại phơ ảo dương miên tham một bộ thể. Hói dương ác phơ phát sinh bán lớp bì mùi thường ấy. Lớp bì mùi sạp đá. Rư lớp bì mùi khải. Nếu đại thua fasting bàn dư chương kê đại chuộp ai cả tạ cam bình phục lúc quát mình nhằm à hà bàn rồi hốt đó bay rồi bài tập bì thức ngày đại bàn cột ra nước nông sự thơ Guinness. Ây lớn dân một xoay nhu lòng bì sở nhà với chương miền buồn mình tốt bì bàn có đô mong thật tuôn tiên rồi bỏ bà hà kích tố đại trên lật tập hóa đó là ô đại mình nụ mình nẹ trong bàn. Rồi sân bà bông bà ôn đại bàn cũng phong nâng thật tuôn tiên rồi bỏ bà hà kích tố ai chọn trái ẩm lệch bọt bị sáu xong đoàn mà tệ dự bó nó không comment khẳng khảo. Sở nhà tiếng buôn khẳng khảo bằng chạy thả riêng cái rồi bọn nhạc thất không đồng nạc cá ketosis. Đồng nạc cá đại riêng cái pra khăn chỉ thả một phần. Sở nhà tí mùi, cả thoi cho chùm non à hà, rứ mình sợ khliên. Mình sợ khliên rứ mình khliên, vì pru riêng cái rồi bỏ dưỡng bàn pháp đô cả pra score chỉ thả một phần, một pra khăn chỉ thả một phần. Hãy riêng cái rồi bỏ dưỡng tầm lọc bàn chỉ môi nâng cả dấu khlanh đại miên nâng nông riêng cái màu pra chỉ tham một phố bàn. Đối chứ này miên này thả khlanh nâng nông riêng cái chỉ ở hà đó xâm bố bài đại dương ách pra bàn cực bê về lía đại riêng cái trở cả. Ní chỉ hai phòl mùi đại thư ở dương mình sợ khliền. Đối chứ này dương mình chăm bánh nhằm ở hà bê bực. Dương ách ủng lông ở hà mùi bê cháu đại dương hai thả intermittent fasting. Chỉ tu tớ mà nụ phía tráng đại thơ phát thay nhờ dạng bê khlấy phụ kê tay rùm lông ở hà bê bật. Nhưng tay tại nơi nôm nẹ đại trọng thơ phát thay ở nhằm rồi bóp ở hà cả bò hài trệ tách khăn tráng rư ở hà kỳ tố môn bê chạp đám thơ phát thay. Vì bố rồi bóp ở hà kỳ tố nít ai thơ ai cầm rạch chết score nông chiếm miên lùm nấng ai chui ai phụ kê mình sợ khliền. Hai phòn môi tiết đại thơ ai dương mình sợ khliền vì bố ở hà kỳ tố rư ở hà cả bò hài trệ tách mình chùm rung ở ăn xe linh chân tràn. Đối chả hát đại miên chiếc score rứ à hát đại miên chiếc cả bò hài trệt tràn đại dương thuộc từ tuổi tiên còn lọc bảo hộp mục tế. Còn nạp bê đại ốc môn ăn xe linh chân tràn viên nâng chùm rung chiếc score bị khăn ông chiếm hỏi bầm lãnh tới chiếc lãnh túc nông riêng cài nóm ở chiếc score khăn ông chiếm thẻ chốc vừa ở dương khuyền. Sở nhá với chùm miên tì bì cá bằng cán tham một bộ khuôn bà mình nụ tư tới chọn bàn thắng nà tham một bộ khuôn bà. Vì bố việc bắt đầu nơi smart day sọt khá, cả bắt đầu đã rõm bàn lỡ, nâng bằng cán cả tròn chẳng. Nếu biết đại dương chấp đam từ tuôn tiên ở hà kỳ tố, rư thua fasting, riêng cái là bỏ dưỡng ách bà khăn chi tham bộ đại hạ thạc ketosis. Còn ông đầm nạ cả ketosis, là ông bầm lại chiếc khăn tới chi sao thiết kỳ tốn, xâm rắp riêng cái bà chi tham bộ. Kỳ tốn chi bà phúc tham bộ đó ớt cha xâm rắp khu bà. Sở nhá với chấm miên tỷ bảy, cả bằng cán tham bộ riêng cái. Còn nạp bếp đại dương ách pra khăn bị khăn ông riêng cái chỉ tham một phút. Riêng cái là bỏ dương miên cầm lắng, miên tham một phút thề, mình heo hót, mình khliến. Hai cùng trăm bánh nhằm à hà đại miên chiếc score rư à hà cả bòi đế.
nóm ai cầm rắt chiếc score không chiếm lang chọc lang chọc một tiền nông đầm nặng ca riêng ca chạy pra khăn chỉ tham một cố vì ai chui ai ca từ tu tiên đầm nấy ban lo và xa lang vẫn còn đài chỉ tu tới vì đầm bố dương ai kênh mình sợ lúa nếu phía dương chắp đám từ tu tiên là hai kỳ tổ còn tái ca từ tu tiên đầm nấy mình sợ lúa nút chia sẵn nhá mình chạy thả nét cầm bông thật nông đầm nặng ca đại riêng ca cầm bông bầm rái bầm vô vì ca pra score tới pra khăn chỉ tham một cố sinh nhà với chấm miên tị buồn cả sợ tâm hồn chỉ tu tới manu phiền chán chưa rơi rơi từ tu tiên rồi bỏ hà kịp tố vì prua bộ kế trang ban sau của phiền lõ nâng sầm rõ tâm hồn hà kịp tố chui ở riêng cai che prà khăn bị nong luôn sầm rập chỉ tham một phần chỉ vì xét nơi đại dương mình từ tu tiên đòi đồng lớn phiền là hà rứ phu phật thỉnh hay lớp bóng bốn ban chìm hơi ông pi sinh nhà tiếng trầm buồn miên tiếng sinh nhà với chấm miên nâng sở nhà với chìm miền đại riêng cai là bao nhiêu đại tranh bằng tòa bị bàn đô mộc của tu tiên là bỏ hà kỳ tố rứ phơ fasting hà kỳ tố chui ở riêng cai là bao nhiêu chạy prà khăn chi prà phục tham một bộ đồ miên rồi sẽ tập hiệp nhưng sau mình chạy thả sở nhà với chìm miền tặng ốc còn tại cả làng khăn nông rồi dạp về khlay tại phần nộp được cho nên bóng ôn đại chơi rơ từ tu tiên là bỏ hà kỳ tố rứ phơ fasting mình cua prôi bà rắm hãy bỏ bóng chào nụ tề nếu biết đại riêng cai là bao dương miên phiếp xoam cho môi nâng à hà kịp tố, nâng cả thơ phát thính, hơi dương ách bà khlanh kì khăn ông riêng cai bán, dương nâng từ tù bán ạ tạp vào giáo đọc ổ cha chị tràn. Đối chí thơ ai cầm rạch chết có khăn ông chiếm miên lùm nâng, từ tù bán tham mà bồ thế, bấm bắt khlanh mân lọ nơi khăn ông chiếm, rôm tiếng bấm bắt cả liếp xanh xanh nơi khăn ông riêng cai. Đối chí này xâm rạp mê riêng thái nít khi nhóm xông bình chọc trầm nít, và dân bà bông ôn miên sầm nua rưu chùm ngó xôm sở xe nô khăn ông khẩm mân khẳng kháu nhóm nâng chia dìm chlai tóp tam sầm nôm bò ọ côn sầm rạp kà tua sản á xôm bông ôn chui chọn like rưu subscribe nằm bây tử tua bàn video thamay thamay chỉ riêng rò sạp đà nâng chui chạy đùm lấy video ní tớ bông ôn mật phẹt nằm bây chia chùm nét đăng ẩm pi prot tạc căm rò bò riêng cái tớ nâng rò bò bà hà kịp tổ rưu fasting xôm chun bò ôi miên sọc phép lỗ rô xì miên bán nâng miên ở dụng dương dù ọ côn nâng chúc như nơi video cài.